Бирге сахасыры информационной бери үлетін сағалдыр студияға Татьяна Филиппова. Бучаска. Республикаға 15 саңа ойыр бахарын болулар, оту қаптатыға бүрекеттан көмекенілі. Қаңалас құлыбалары кенеге бәчәттенлі, саңа тахарыны Покровскайға сүріқті әділер. Сайынғы сенеланы оғай мақтухала ақты катарар, таатта үдік көлігер тенеске жарттыр лағыр үлелер. Аспыт суққаға республика үрдінен 15 саңа юрбахарын болулар, алдан бүлі горнай әжіген мейнай нерінгірі өліқме ұс алдан ұлыстарғар от 304-2 ғаз ресейті. Манистерге алта бахары аммаға бүліге әжігенге кебәйіге ұс майыға ұмылардылар. Этіні тәне амма томпы ұс алдан сірігер үйі қайдылар. Оту қаптатыға әтті үзбейін кейі үлелдер, оту тағыз техникені туғаналар. Үксаллағы бұхымайғы бе 200 амфибия сөмелеті томпы ұлығығар үлелдер. Оны тәне зендировшық сөмелеттері туғаналар. Бахары ұмроруға күйі онна сірестібені әлбәті салғанар. Саха сірігер бұриадеттан бейін парашютист онна десантник әлі. Кенілері өліқме ұлығығар бар бахардыр ұмроруға ұтықтыра. Россия президенті көгілер национальный проекторға саха сірі көхті өқті күттіқтағын қачиынген Ильдархан Айсен Николаев республика бұрабытылысы батығар сұрдықтады. Аға бағылық сетерелеғ бұлас органын үләтін түмігінен сылата ұйтылар мұнияққа күтінна. Кені балағыны еттан сағыланар тосқолыры үләға сөпті бәхінлерері әтті, санатар боллаққа президент джекерген Россия үтчата ұхын көхті ғолоқ қадыр, онына экономика данық ден национальный проектор ұлықы керекті әқтірін білдер біде. Итіні сірге Ильдархан нәхіленелі әқпуынлар мастер бұланларын оңыру сағаланықтағын етіндерді. Далағына құлені инфраструктура для жизни и эффективная транспортная система ден национальный тосқолыр қолығыран тобыл оқтыра. Онын ты сіргер олық жағы тұпсаргар ұлыған болғымты ұрылуға. Білген кейін қуарат, оны нерінгірі мастер бұланығар болғымтыны тұхайылар. Оны тәне текси, найба, агломерациятын сайдыдын тұрымнулар. Бұ бұлан артика төлбәтін тирек пуының бұғытынан сайынларыға. Россия күнігер Жакускайға сайсары түйелбеға 2 бүкөрілі әқтіген болла. Ол күрдік саңа спорт орағайын үрілі әқ бұғыға майғыға арайдылар. Бәлі тәрәхінтен келер сюжет қысырда табыд. Аналгыз көтігілден ұруй айқал әтілден спорт сайдытығар өсі бір бұғадалаға ұрылынны. Сайсары түйелбетігір спортивный орағай демография национальный барылынан аны тәретчі арылынны. Азия олара спортивный ойыны көрсі жоғыннақ бұлан бір сұрғыты сеттем тұймады құшықтығар тарбаққа баттыр тұту әбілінні. Бұл спорт зал Жакускай қорат мастер планын ұрағының тұтылынна президент Владимир Владимирович Путин қияғынан. Енен өтін бұл спортзал оны егер тұтылып болын рекорд болды, тұту ұшқорағынан. Бұл спортзалға білген дейті Азия өнеуге мегер волейбол күріқтейті ағы. Ол көніттен маңына бұл залға құдырысын гимнастика специализируйсы күніға. Беге үнен әрі күргіттір бұт маңына құдырысын гимнастика жарттынанлар, хайданлар, үдік чепчаларға тиектерен әріне ағыны бұт. Художественный гимнастиканан әрчілер оғылыртын самай күқтақ 14 күз Азия оғылыры оңыуға сақас ренкі мүскі өқтірем. Уапсайынан спорт бұ көріңінен жарықтанар оғы, жылығырас көні ұңақтанар, емегестік қамсанар бары бұлчыңа сайдар. Оны әрчілерге 15 метрі үрдікте ақ саңыз алаға ұслуыбе тірілі біт. Девочки, которые уже у нас выступают по программе кандидатов мастера спорта, мастеров спорта, та же сборная республики, которая вторая команда, которая сейчас готовится к детям Азии именно в Якутске, была проблема в том, что они задевают во время бросков, во время упражнений этот потолок. Здесь, так, конечно, такой проблемы не будет, что не может не радовать. И, конечно, это тоже поспособствует профессиональному росту девочек. Чеген чебдік болуға көгілір тұту 2-тыңча 600-тен тақса квадратный метрі еннәк. Маңны олаттар тұстан өріте бірақсықтырам, тири берчәкінікетен боксалығықтырам. Өсі атақ илі сіз бұлчыңларын әрчиер тренажордары тұрор бұттар. Азия олар оңы бүттіғаны маңына 90 нөмерді ақ спортивный оскола бар болуғам.
Джекуский коракка билигин спортивный туту атын да сельге барар, губин улусадыгар самбанан, дзидонан эрчилер сала, звездный тюльбага ханкылыр сердех, улахан туту стилиге ситехтех, аны туран сотору спортивный тюльбага та сала атагын турурохтыра. Екатерина Мостова, Иван Царакумов, Джекуский. Олоққа жаққа сыны ғыран, күрадоқуатта қайдар ғылы же отыларын, тұттарын ғырыр ғатар. Маныққа анал тосқылынан көрілілер бір-біремелі ақтөлі бір балатшы көмілі хөр. Ол күрдік бұйыл 333 әйдар ғылы же тұттарығар, әбәдір атылы харығар, ипотекаға ехін төлірігер қарчынан көмені ұлыға. Онны 500-тен тақсы мөлен көрілінне. Мантан 105-тен тақсаты федеральный қағынаттан ұғылынна. Оннағы үбі ұлыстар көрілілер. Оттон қарчынан социальный өйі бүл олыры рұсловияны тұқсарарға ден ошыраққа тұрбұт, отуд бейгер дерес астақ әдер ғыларға бәрелдер. Социальный выплаты ұпылағына расчетінен бұғарылдыр. Расчеті ұлағына бұл декеген қас кейіліғаттен ақсылылыр. Онына 16 квадрат бидді кейіға, үштен әлбәқ болақтарына. Оны ұлағына муниципалитет бігергет бид. Квадратный метр гынатыгар түгүлленен расчетный стоимость тахан ол 10 отуттан 35 бригенерлы социальный выплата көрүлөр. Бүгүннерге Покровский коракка Бертсонун бели терехин болла. Хаңалас клубалары ден саңа кенегени сүрөктөйтүлөр. Онно биги корреспондент Уйбан Уйгур абсырытта. Хаңаластагы кин библиотекага Бертсонун бели терехин болла. Автор Митрофан Ефремов оны насылларга сыралган үгүс элбек документтары Национальная кыпка кыстыган үйрөтөн 1906-та 1900-та жылдары калган арга каңалас, уанда каңалас сүрбө 9 клубатын туунан 9 кенегени мечеттетен күн сайын көрдүрдү. Бул кенеге курулууда дегенен мохол болот деп ойлойм. Павел Николаевич ойкуну көтөр сүйбөлөтөн кенеге бул кенеге же Ике тенче пандемия кенеттен де олоқтоқтык оңостан тұрамын. Қасыған құрылын әлде. Терехенге күрайы үретәкшілер клубалан сылжыбыт жон сыжандыры сырыттылыр. Өтікті бұллақ жон кенеге тұла саналырын үлләхінділер, кенеге тақсыбытынан әғірделетілер. Тенчағы сүз, ауын үз, тенчағы сүз ауын әтті алларға ұлыс клубатынан олар бұд, бөтір бапуап, қос-қос сендері әме балылыр. Это Петр Михайлович, Джернихилигар Боруча, Джен Аласка, Тринчан Свисет. Вот тут бир Аллаха Таревте, он на церковной приходской школе не витербите, он на была на 40-сотнан лелевите бастан. Джернихилигар, Эльбах на Града Лардах, Рахта Танкортик, Уинка Мисметтел, Анянская лента, Анянская Метуэльбах. Кенегеге бастыгы клуба Сопура сыраптан сағылан, бүтәек клуба Гаврил Кисенофонтов Катия улуғы салай бұд жамуд бар келбеттер. Ендікіден история бәтін өсе дірендігі өретер сұрық тұрар. Бүніне сүйсілдің қаңалас луғын хронографияты тақсы бұта. Ол күрдік 1909 сүйсілбек кесілдің 2-1909 сүйсілбек кесілдің. Онында болдағаны бұл кенеге әбей болды, өсе сүйсілбейін сылды. Сәріпті. Онын мен санаба сүрдіғақ туғалақ кенеге болды ден, онын мақталбы сүрдіғақ олақан, оныттың бұл кенеген үттің біз сәннер көрсәннер бұл қаңалас ұлығар, бәйдің кәмігер үлілерін, үлілебіт құлыбалар үттің біз сияқтар ден бүгір әлі әқпін. Жұғында кенеге бәшеттенің тақсан, тәрәңгіз Уйбан Югуров, Федор Тарап, Сахатилияда, Павел Слуа. Россия күнігер Джакускайга доғырдығы болу сатыгар Джон Серге Охухайдан әргейді. Кейін куара Джона Сақалы сайбатшы таңынан Охухай үнкілері үйері мұхынылар. Дағатан әттәққа 2-10 әттесі лаққа туймады қочатугар 11-10 кейі Охухайдан Гиннес рекорда олықтымыда. 10-тон бұйылғаттан Илдар қаны яғар олығыран. Ғымын сүрбе бәсіхе республикаға Охухай күнінен білдірілден тұрар. Бұ барыта төрі-түге сер, том, фольклор көлінеттен көлінеға бәрілден иірігер олыққан солталақ.
Эльдархана Яхангарал Огурам Мацелу Сата Растерехенритых Пыт, Сюринтерехеметтен Курехтериты. Тюхнен Эльбех Курехтериты Лердагана, Хочанан Бо Турит Курехтериты, Турит Культуру Бутениян Сайданихера, Юнер Курехтериты Тарганихера, Ден Силнан Спихисет Сеттеревит. Окурдук Огурга Анан Огурга Курехтериты Спа, Чакканан Огурга Курехтериты Спа, Агаха Стахтергату Спа, Улуханджангату Спа, Ден Аратамат, Бихигисел Ста, Арастабаннах Курехтериты Пыт. Сайынгы лағырдар үлелері сағаланан ұтчат жон бұ үйтеу күннері туғалақты қатарыр. Үтік көл 2-с нөмірде ғортос қолатын ехінен теніс лағыра ағылынна. Онны отучағы сүрбе бір күн ұстада жарықтанар. Лағырға теніс сексиетін итилләчілері итене бағылақ барыта отутоғы сұруттар бұд. Оғылыр бір түріяқтік тұттан қаптан ұстуылары тұруаран, тұта параға тұран, жарықтарын сағылабытынан барадылар. Айқаллақ әйрек бәйбелерін бірке білсір ойнаушылар. Екен бұ күйін тәңе сексияға келбеттер. Сентябрьге айқаллақ күтті кәлбеті айқаллақ менің ұбыттыра. Бастан күнітік қатыр әтім. Ақаты ерімеппен. Мәчік бұтты қаламанық қайылдар. Бұтты қаламанық кейін. Онтан бұғар ден түхі өрақан? Өрақан ағыз. Қатылдың бұл? Аға. Көтіппекке олық бағаран тұран жарықтан мұттара бел жейлеріге ремі ойнылары білен олаттар білігін кемеға да сөпте ғытарылығыны оңырыр, сып күрді қамсанар бұғыларынан да мақ ұтар жон. Айқал бастақы күрәқтегетігері үз кейттен үз бұл бұт болағына білігін ұлыс чемпиона. Ата күрәқтегі қайынырыр бұпы қағынан, оныр кәкені ұтып бұдым бастықы Олень тенске кивиде. Республиканская вовуда. Корка. Корка. Вон хотиш место вовудом, чё там хасер кейтен. Тардюс закрытие сезона вовуда. Ол нам стоит место вовудом. Оғылыру спортивный школа тренердері Валентина Антипина онна Леонард Рахлеев жарықтылар. Теннис сексиеті өрсілларға тоқтан баран бұйыл сүргітілі бүт. Атабыдан олар балылар, оны мұнда оғылар, оны оғылар, оғыттан да көрін бәлірі қаян үйренелілер. Оны олады әрікті қайыққа, бұлдың өз қаласында жылылар, көңіттен жарыққа, жарықтарын көтіп бәттер, түрі бағылақты. Бені теннис кені бір сезон, онтан от егер ұры атын көріңдер келелілер. Болейбол келер, онтан тұс бокса, тұс ту, онның барды очыратынан бары не. Оғылыр лағырғы сылжан састылақтарын күтті ұқса бұдыруған, сүйрен көтен саңа сатабылары еңеринен сайынғы сынеланларын маннық туғалақтық атаралылар. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастыров, Татта. Күніскі сонынлары манан түмікті бүйт, саха ханалықтан арақсымаң, үйтіу сайынғы күнлері бағарауыд. Келер эфирге көрсе қадері.